Selle neljapäeval toimub Harku metsas juba kolmas ühine rattasõit. Mul on väga hea meel, et tänaseks on teid kogunenud tegelikult juba nii palju. Ja kõigile neile, kes pole veel jõudnud meiega sõitma tulla, ma ütleksin julgustuseks, et karta ei ole midagi. Selle sõidu mõte tegelikult on ju nautida rattasõitu. Me ei treeni ja me ei võistle. Selle jaoks, et kõigil inimestel oleks ikkagi huvitav rattaga sõita, oleme me loonud sellised kuni kolm erineva tempoga gruppi. Ehk kõik sõidud algavad ja lõppevad täpselt ühes samas kohas, ühel samal ajal. Sõidu kestvuseks on siis üks tund. Selle jaoks, et natukene kiirematel ei hakkaks igav ja natukene aeglasematel ei oleks liiga kiire tempo, oli vaja teha siis natukene erineva kiirusega pundid. Kuid siiski eesmärk on ju tegelikult ikkagi nautida rattasõitu nii, et kellelgi ei hakkaks külm või keegi ei hakkaks liialt higistama ja hingeldama. Et kõigil oleks mõnus ja lõbus rattaga sõita. Ja ei ole tegelikult ju midagi paremat kui lõpetada töönädal sellega, et saad natukene looduses aega veeta rattaga sõita ja uute toredate inimestega kohtuda. Seega näeme kõik selle neljapäeval 18.30 Tähetorni parklas.